әлем көп, кірталас тудыратын әлем назарын өзіне қарататын Қазақстан эстрада жұлдыздарының үздік шеруі «Кәкку топ-10» назарларында. Димаш Құдайбергеновті шетелдік байқаудан кейін таныған қазақ әлі. Экранға қарай, жақындай түс. Өйткені мықтыларды анықтаймыз. Кеттік. Алдымен үміткерлерге тоқталсақ, біріншісі сұлу Іңкәр Әбдіраш. Арудың тырнақалды туындысы «Сен мені ізде» деп аталады. Достым, Іңкәрді көшеден емес, біздің сайттан ізде. Тапсаң лайк басу жоғарылады. Сол кезде сен үшін ән салып береді. Ендеше, іске көш. Екінші Айшаның күйеуі Бүркіт. Әнші маған бәрі бір деп қасқырға емес хейтерлерге қарсы шығуда. Егер хейтер болмасаң, Gaku.kz сайтына кіріп дауыс бер. Айтпақшы, аңдап қарасаңдар бейнебаяннан кішкентай Бүркітті көресіңдер. Кезек үздік ондыққа да келіп жетті. Оны ашқан қарабала Нұржан Керменбаев. Өткен аптада 7-ші орында тұрған әнші бірден 3 сатыға төмендепті. Достар, дауыс беруге көшіңдер. Алда жаз келе жатыр. Өздеріңде қарабала боласыңдар. Сол кезде бұл ән сендерге арналған түсінесіңдер. Қане, лайк басыңдар. Шорында туыстар. Аой, Бүлдір Бақытжанқызы. Әнші шеруімізге оралған мен бұрынға қарқын жоқ. Өткен жолдары ха-ха-ха-ха деп үздік үштіктен түспейтін еді ой. Енді бұл күлкісімен Нұржанды шоштып жіберді. Байғыс бала қорыққанынан он шыға түсіп кетті. Эх, Мөлдір, жай күлсен қайтет. Үздіктер қатарынан түспейтін Ассанды да Мөлдір өзінің қасына тартып алыпты. 8-ші. Рейстерге дауыс бергізбей жүрген де осы аушамасы. Әлден 91 қайтып келген соң өздерінің иғыз екендерін сезінді ма екен. Кім білсін, әйтеуір Асанда лайктар аз. Жарайденді, қайтесің. Сен барда мен де бармын жанам сәнде. Сен барда сезімімін салам сербе. Жоғалсам қайдан бақыт табам сен. Шеруіміздің бел ортасына түспейтін бектеп оқушылары бейін бейнебаяндағы қыз секілді шалқасынан құлап 7-ші орынға түсті. Осы кезде айдын секілді құтқаратындар табылса жақсы болар еді. Қане лайк басып қайта тұрақты 5-ші орынға көтерейік. Сол кезде мәз болып қалады. Жылғылмас, желкенің махаба айдыңда.
The Kitchen Songs 6-нчы орында. Айтпақшы, азаматсыздықтың айналайын бейнебаянында тым жақсы қызы болған екен. Алайда жүре беріп, тоңып, үйіне қайтып кеткен ба, жалғыз өзі тауға кетіп қалды. Сүйіктісіне айта алмайтын бір жағдай болған шығар. Не дегенмен, қияли бала ғой. Бұйындықтарың тұрақты 5-ші орын кешіу тартып алды. Қалай ғана сен маған орынды бермейсің деп әлімжеттік жасап жүргіздер. Енді алдағы адамдардың орындарын да тартып алуы мүмкін. Сондықтан абай болғандарың үшін жаңғақтар келе жатыр. Жорында бірақ тамшы жастарын төгіп ала отыра. Жігіттердің қарғыны басында жаман еттіпті сұмдық. Туу айтуға аузым бармайды. Не деген жылдамдық десеңші. Келді де игілзар орнына қойып тастады. Болденді көтеріл алмай жүр. Бәлкім палауфандар ерегіспеу керек па еді. Жерде жатқан Жанар Дұғалова 3-ші орында. Әнші махаббат үшін жануға да бар екенін айтуда. Бұл оның шынайы сезімді қалайтынын аңғартса керек. Сондықтан жігіттер, Жанармен бірге күлге айналуға дайын болсаңдар, іске көшіңдер. Бірақ алдымен лайк басып, алғашқы қадамды жаса. Жорында алайым цитрусты тыңдармандары бұл аптада мықты болды. Бірақ сәл мықты бола алмай қалды. Өйткені бірінші орынға жетпеді. Сондықтан әлі де әлсіз деп деуге болады. Ал егер бірге көтерсе, онда супер мықты деп хабарлайтын болам. Сол үшін цитрустар, тырысыңдар. Үздіктердің үздігі кім екенін білетіндеріңді мен де білем, бірақ өтенге көз жүгірту керекпіз. 10-ші орында Қарабала Нұржан. Күлкісімен шоштатын мөлдір 9-да. Сегізде рейстері ұйықтап қалған Асан. Сен барда менде бармын жанам сәнде. Сен барда сезімімін салам серпе.
Баяндықтар тұрақты орындарынан айырылып қалды. Жетінші. Алтыда The Kitchen Songs. Кешу шеруіміздің бел ортасында. Төртте лапылдаған алау. Өртенген жанар үште. Екіде мұқты сияқты лаймстары бар, алайым. Үздіктердің өздігі. Жуырда ғана кэмбэгін ұйымдастырған 91 Eagles-дар. Айттым ғой, сәл шыдаңдар деп. Енді міне сүйікті ханзадаларыңа деген сағыныштарыңды бассаңдары болады. Ендеше құрғарап көздеріңнен махаббат оты жанып тұра бергенше, лайктарда көбірек басыңдары. Ал мен жігіттерді кезекті жеңістерімен құттықтаймын. Жарайсыңдар. Бұл аптада әншілер осылайша жайғасты. Келер апта қалай өзгеретіні белгісіз. Ал егер бүгінгі шешіммен келіспей, мына әнші қалайша мына орында деп көңілің толмай отырса, онда оны өзгерт. Ол үшін Гакуниктің кезет сайтына кіріп, қазірден дауыс бері. Көп пікірталас тудыратын әлем назарын өзіне қарататын Қазақстан эстрада жұлдыздарының үздік шеруі. Гаку топ 10 осымен тәмам. Көріскенше.